Assalaamu aleykum, baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Hani bii, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Sulayman Cham. Bii ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu UDP la youth president miŋ keta Haji Suwanneh ti. N si a lamoyi Haji Suwanneh la a la bankewo to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M buloo be mutariŋ, bari n naata le doroŋ puru ka update sotondiŋ dii doroŋ, kaatu ŋa NPP je, i ye feŋ doo le, audio le fintindi, ka safeeroo bula a kono la, ka patiyo too ke jee ko GUP. Ali ye a loŋ ko NPP i kijoo farariŋ baake le UDP la karoo la. A naata tu ali ye a je, even ɲiŋ draft constitution meŋ be jee, Barrow ye a bankendi ko kijafaroo ye a be a la le baake baake, meŋ be a yitandi ko kuwolu mennu keta a bula ɲiŋ a la waatoo to, bankoo la naafuloolu mennu kasaarata, meŋ taata fo biliyoŋ 100, miliyoŋ 10 aniŋ miliyoŋ 6 dalasi kodoo la. Wo le bota naŋ bantala bankoolu to juloo la ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari wo kodoo ɲiŋ, a duŋ dulaa, a buka fo, a maŋ a fo noo moo ye, kodoo ɲiŋ bee kasaarata. Naafuloo ɲiŋ bee kasaarata. Wo ye a tinna kijafaroo be a la, a felenti wo kijafaroo ye a tinna a maŋ hani a loŋ noo fo niŋ ate jiita mansayaa la a si ke noo ɲaadii le. A naata a ye a la Justice Minister Dawda Jallow, wo niŋ a la moolu, a ko i ye ko i ye a maakoyi puru fo luwaa si a sansaŋ noo ɲaameŋ na. I ye a naati marata kitaabu kutoo kono la ko hani Barrow jiita presidentyaa la, moo te a kiitindi noo la. Yoo, wo kijafaroolu bee le be i bala saayiŋ, i lafita ka a je ko patiyo meŋ ye a loŋ ko itelu la miiroo to, i la jeeroo to, anduŋ i be laariŋ a la fanaŋ ka a fo wo le be Barrow joo sayi la mansakundaa to. Anduŋ i be silandiŋ baake ka a fo komeŋ wo patiyo kana naa i konti bondi, wo le mu UDP ti. Wo kijafaroo ye a tinna i be dunkaŋ kuma kalantaŋ fo jamaa la. I be kumoolu fo kaŋ mennu ye a loŋ ko wo lelu si patiyo diŋolu kijafarandi noo, ka a yitandi moolu la komeŋ kambe maŋ tara UDP. Bari n si meŋ fo ali ye doroŋ, kambeŋo be le UDP. Meŋ be UDP a maŋ tara maaboo to, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu la miiroo to moo jamaa le be UDP bii, mennu si ke noo patiyo la ɲaatonkoolu ti. So wo ɲoo sabaa be patiyo kono la le, wo maŋ ke kuma koyoo ti, wo maŋ ke kuma luntaŋo ti. Moolu la jeeroo to, Talib Ahmed Bensouda, i ka a fo ko a lafita ka a faŋ suŋ patiyolu loo, so NPP bii, i niŋ wo le naata bii. Ko Talib Ahmed Bensouda, a ye a faŋ suŋ patiyolu loo, ali ye a loŋ ne kunuŋ ŋa update dii le ka a fo ko a be Senegal. Biriŋ ŋa update dii ka a fo a be Senegal, a taata meŋ na jee, wo le mu ɲiŋ ti ko kijafaroo meŋ be Barrow bala, m be do, because Talib le mu UDP la campaign and organizing secretary ti. So m be meŋ kata kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko karte kesoo la suuɲaaroo, i ye meŋ ke nuŋ, cross border voting meŋ ka ke, UDP be katakuwolu ke kaŋ ne. Anduŋ Talib le mu UDP la organizing secretary, campaign organizing secretary ti. Ŋa a fo ali ye ko patiyo be activity jamaa ke kaŋ. So saayiŋ, i ye a loŋ i niŋ meŋ finta saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko GUP, Talib Ahmed Bensouda finally ko wo ye a la patiyo le loo. Bari niŋ ali ye a audio je daa wo daa na forumolu to, ali a delete bo la jee, ali je le doroŋ, ali taa ali la haajoo la. Ntelu be meŋ to wo le mu ɲiŋ ti ko n na moolu, ali ye a je le Yankuba be meŋ na, tubaabu bankoo kaŋ taariŋ, komeŋ kunuŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, Rohey Malick Lowe, meŋ taata fo moo 300 niŋ feŋ fondinkeelu, a ye wo lelu samba Tubaabudu ka taa meccoo karaŋ, meccoo kalasariŋo karaŋ. So ɲiŋ kijafaroolu niŋ siifaalu be NPP bala bii. I ye a loŋ ko definitely, youthsoolu, fondinkeelu, i be dulaa taa kaŋ ne. Kuleyaa meŋ be fondinkeelu kaŋ, UDP le ye a kalamuta, UDP le ye a loŋ fanaŋ. Wo ye a tinna ko UDP a be fondinkeelu jamaa le attract kaŋ bii, fondinkeelu naa kala ka patiyo kaŋ. So i lafita ka ɲiŋ kuma kalantaŋo fo doroŋ puru ka tuluŋ patiyo diŋolu hakkiloolu la. Bari ŋa ali maani ne doroŋ, niŋ ali ye a audio je daa wo daa forumolu to doroŋ, ko Talib Ahmed Bensouda lafita ka a faŋ suŋ patiyolu loo, ali a delete bo la jee. Ali kana kacaa a kaŋ, ali kana diyaamu a kaŋ, ali kana relevance dii a la. Ɲiŋ draft constitution ɲiŋ ɲanta ka diyaamu i le la. Aniŋ ŋa a loŋ ne ko vetting bill be na dipitee buŋo to. Wo vetting bill ɲiŋ, ɲiŋ bee mu masilaŋolu ti Barrow kaŋ. Ko niŋ i be moo taa la ka a ke mansakundaa palaasolu to, i be i maariwo kisikisi la le, i la family ye political party jumaa le support kaŋ, i be wo bee kisikisi la le. So ɲiŋ bee mu muŋ ne ti puru ka dictatoryaa taa ka a entrench. So ɲiŋ bee mu biiloo le ti niŋ i keta luwaa ti, i be Gambia diŋolu mantoora la. Election bill a be National Assembly. Ɲiŋ Barrow la ɲiŋ sole desire draft constitution, wo be National Assembly. Constitution meŋ ye a loŋ ko Barrow dammaa siita ka a safee, a niŋ a la moolu, puru ate lafita muŋ ne la, muŋ ne be ate silandiŋ, ka wo naati ka a ke luwaa ti boolu ye bankoo kaŋ jaŋ, maŋ tara chance dii la moo la puru ka moolu distract wo la. So, n naata doroŋ puru ka ɲiŋ alert dii ali la, ka a yitandi ali la ko ɲiŋ kuwo be keeriŋ to, NPP nkoolu, saayiŋ ne teŋ a audio laata m buloo kono la, Anyway, puru ka naa jaŋ admin forumoo, ali bee si ali la forumoolu delete, feŋko, monitor, ali ye a je ko moo wo moo ndiŋ a ye audio naati jee ko moo le be UDP bii, meŋ lafita ka a faŋ suŋ patiyo loo, meŋ be komeŋ Talib Ahmed Bensouda, niŋ moo wo moo ndiŋ, ali a delete wo la jee. Kaatu tooɲaa maŋ tara kooma. Ntelu m be laariŋ meŋ na wo le mu ti ko niŋ moo meŋ be UDP, i lafita ka taa, bundaa be looriŋ ne. Niŋ meŋ be parti koteŋ, i lafita ka naa UDP, i la bundaa be looriŋ ne. So, as far as a maariyo be UDP la, a maŋ taa dulaa to, a maariyo be patiyo kono la le, ntelu naata bii ka a yinta patiyo to le. So, ntelu be meŋ je kaŋ wo le mu ti ko, ntelu la dookuulaalu le mu ɲiŋ ti, anduŋ i be dookuu ke kaŋ ne, anduŋ moo maŋ ɲaŋ na ka finti ka ɲoo dooyaa, puru ka moolu taa mennu ye a loŋ ko i be bankoo kasaara kaŋ, ka chance dii i la puru i ye continuer. Ali n kana soŋ wo la at all, ali n kana opportunity dii a la, ali n kana soŋ wo la. Ka ali tentu ka ali jayi, ali baadiŋ Hajji Suwani. Assalamu alaikum.